Hnub no yuav rov qab tso nyuj xob nrog ne. Hnub ib muab tus me nyuam dub tom no xob nrog kuv yawm yij tus liab ces nws ho tsis xav nrau, ces coj los khi tau ob hnub no lawm ces rov qab muab xob tus yawm yij Lis Thoom tus no ne. Yawm yij Lis Thoom tus no ib nyuag loj zog lawm thiab, ib nyuag loj zog lawm. Cia saib tus dub tod puas nrau na. Tus dub tom no ho yog hnub ib nrau tus liab no ces tsab rov qab los saib, saib puas nrau na. Tus dub no mas nws noj ua lam kaij thiab na. Tus dub no, tus liab no mas nws, tus liab tom no mas nws ntaus kub na. Ho tus dub no yog nyuj ntswj xwb, nyuj nyom qhov muag xwb na. Nyuj nyom qhov muag xwb ces ntsia saib nyom li cas na. Tus dub no mas yog nws nyom qhov muag xwb. Ces nyom ob teg no ces tib tsis nyom niag liab ntawd ob teg qhov muag ces liab ntawd xoom xaim lawm, nws hnub mam saib dua na. Tus dub no mas nws nrau nyom xwb. Nrau no xwb nws hnub mam saib dua na.